Katame dhammā kusalā yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhavati niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā viviccā va kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Changing modes now. Dukkhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ. Faster now. Chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ. All these conditions arise. Tasmiṃ samaye phasso hoti, ime dhammā kusalā. Round two. Higher jhānas. Katame dhammā kusalā yasmiṃ samaye dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ sukhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ sukhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ adukkhamasukhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ adukkhamasukhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ vitakkavicārānaṃ vūpasamā chandādhipateyyaṃ chanda vīriyādhipateyyaṃ vīriya cittādhipateyyaṃ citta vīmaṃsādhipateyyaṃ vīmaṃsā. Tasmiṃ samaye phasso hoti, ime dhammā kusalā. Round two. Higher jhānas. Chandādhipateyyaṃ. Kusala dhammā. Let's go. Katame dhammā kusalā yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhaveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā viviccā va kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Changing modes now. Dukkhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ. Faster now. Chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ. All these conditions arise. Tasmiṃ samaye phasso hoti, ime dhammā kusalā. Ime dhammā kusalā. Round two. Higher jhānas. Katame dhammā kusalā yasmiṃ samaye dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ sukhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ sukhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ adukkhamasukhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ adukkhamasukhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ vitakkavicārānaṃ vūpasamā. We reach the peak. Chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ. Tasmiṃ samaye phasso hoti, ime dhammā kusalā. Ime dhammā kusalā. Kusala dhammā. Yeah. Kusala dhammā. Let's go. Katame dhammā kusalā yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhaveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva āgameyhi paṭhamaṃ javānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Changing modes now. Dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ. Faster now. Chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ. All these conditions arise. Tasmiṃ samaye phasso hoti. Ime dhammā kusalā. Round two, higher jhānas. Katame dhammā kusalā yasmiṃ samaye dutiyaṃ javānaṃ tatiyaṃ javānaṃ catutthaṃ javānaṃ pañcamaṃ javānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ sukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ sukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ adukkhamasukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ adukkhamasukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ vitakkavicārānaṃ vūpasamaṃ. We reach the peak. Chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsā. Tasmiṃ samaye phasso hoti. Ime dhammā kusalā. Kusalā dhammā. Kusalā dhammā. Let's go. Katame dhammā kusalā yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhaveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva āgameyhi paṭhamaṃ javānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Changing modes now. Dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ. Faster now. Chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ. All these conditions arise. Tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Round two, higher jhānas. Yeah, yeah. Katame dhammā kusalā yasmiṃ samaye dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ sukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ sukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ adukkhamasukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ vitakkavicārānaṃ vūpasamā. Chandādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ. Tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo. Ime dhammā kusalā. Kusalā dhammā. Yeah. Kusala dhamma. Let's go. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Changing modes now. Dukkhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ. Faster now. Chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ. All these conditions arise. Tasmiṃ samaye phasso hoti. Ime dhammā kusalā. Ime dhammā kusalā. Yes. Oh, yeah. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye dutiyaṃ samudānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ yaunaṃ sukhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ sukhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ adukkhamasukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ adukkhamasukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ vitakkavicārānaṃ upasamā. We reach the peak. Chandādhipateyyaṃ chanda, vīriyādhipateyyaṃ vīriya, cittādhipateyyaṃ citta, vīmaṃsādhipateyyaṃ vīmamsā. Yeah. Samaye phasso hoti. Ime dhammā kusalā. Kusalā. Ime dhammā kusalā. Yes. Kusala dhamma. Kusala dhamma. Kusala dhamma. Yeah. Kusala dhamma. Let's go. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Changing modes now. Dukkhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ. Faster now. Chandādhipateyyaṃ vīriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ. All these khandhiṃ samaye phasso hoti. Vikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Round two. Higher jhāna. Yeah, yeah. Katame dhammā